Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fassalamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa ila hadrati jami'i muallifi hadzal kitab Asy-Syafi'ul Abdul Mawahib Abdul Wahhab bin Ahmad bin Ali Asy-Syafi'i Asy-Sya'rani ala Sayyidil Habib Muhammad bin Sayyid Hafid wa khususan arwah Abu Ahmad Suidahlan Abu Muhammad Kamal Fawi Syifa wa minna khalifatiz Zahra wa ila asatidina al-kiram Ustaz Thahir Ustaz Ali Mukhtar Ustaz Ali Hafid wa la jami walidina wa alimina masyayikhina wa dhabil aquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala masih dalam kondisi sehat walafiat, masih memegang teguh keimanan dan keislaman dalam diri kita masing-masing. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada malam hari ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbulah, amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat kita harapkan syafaatnya kelak di hari kiamat. Mugi-mugi kita sedaya sanggup untuk menjadi umat yang membanggakan hati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga nantinya kita pantas ketika meminta, mengharap dan mendapatkan syafaat saking beliau di hari kiamat. Allahumma amin. Para jamaah rahimakumullah, sebelum kita melanjutkan kajian rutin kita, kajian tasawuf, kajian tazkiyatun nafas rutinan setiap malam Sabtu di Masjid Al-Rasyid Bliki, menyampaikan ngaturaken sedaya kalepatan apa saking ucapan, apa sikap, apa perbuatan yang sekiranya bisa mboten sekecoten manahipun panjenengan sedaya para jamaah nyuwun agunge pangapunten. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah rahimakumullah, pada beberapa pertemuan yang lalu karena kita belum menemukan sumber kajian yang pas setelah kita mengaji di masjid niki bahasan saking kitab Syarah Hadis Jibril bab ihsan, bab tasawuf, kemudian kita lanjutkan dengan kitab Khuluquna yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Hafid. Setelah itu kita sempat membaca beberapa bahasan saking kitab Tanbihul Muhtarin yang disusun oleh Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Karena satu dan lain hal, antara lain kula supe nyampe pundi kula dereng ngecek ten videone Ayub nggih, ngawase ngantos
pundi bahasanipun. Terus sengaja saya bawakan kitab lain yang juga kitab tasawuf yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Hafid yang berjudul Is'afu Thalibi Ridul Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq, yang menjelaskan tentang akhlak yang baik atau sumber dari kajian tasawuf. Mongsal wangsul kita sampaikan bahwasannya ilmu yang wajib kita pelajari selaku umat Islam pada bahasan awal singen tentang syarah hati Jibril meliputi 3 ilmu, yaitu tentang ilmu tauhid yang berhubungan dengan iman, kemudian ilmu fikih yang berhubungan dengan Islam atau berhubungan dengan syariat Islam, lalu yang ketiga ilmu akhlak atau ilmu tasawuf yang berhubungan dengan ihsan. Karena itu, karena niki kajiannya kajian tasawuf atau kajian akhlak, maka selayaknya bagi kita untuk mempelajari bagaimana cara kita untuk berakhlak, cara kita bisa mengamalkan kewajiban kita sebagai hambanya Allah, sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dan pada kitab beliau yang lalu, kitab Lupuna, sudah dijelaskan secara garis besar bagaimana pentingnya kita mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, di mana beliau diutus oleh Allah kepada kita semuanya niki semata-mata untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Bahwasanya aku ini diutus oleh Allah, diutus kepada kalian semuanya liutammima, untuk menyempurnakan makarimal akhlaki, terhadap mulianya akhlak, mulianya perilaku. Masal wangsul kita sampaikan bukan Kanjeng Nabi itu menjadi mulia karena beliau berakhlak karimah, tetapi akhlak itu sendiri menjadi mulia atau menjadi sempurna dengan diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena hadisnya bunyinya ngoten, liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan. Jadi sosoknya Kanjeng Nabi sendiri itu berguna untuk menyempurnakan perilaku atau akhlak yang baik itu tadi. Karena niku kita selaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, bahasan dan awal tadi di mukadimah, kita sangat mengharapkan mendapatkan syafaat beliau. Bagaimana caranya? Ya dengan mengikuti beliau. Mengikuti dalam hal apa? Dalam perilakunya. Karena kalau kita mengikuti ucapan beliau, berapa banyak yang pernah beliau ucapkan. Hadis Bukhari niku pinten ewu bonan. Hadis Muslim pinten. Dereng hadis-hadis lintune. Bukan kita disuruh mengikuti, menyampaikan hadis-hadisnya beliau, enggak. Tapi bagaimana kita mengikuti perilaku beliau. Ini yang dimaksudkan dengan terus pundi kita niki saged tumut ten reli Kanjeng Nabi. Saged tumut ten barisane Kanjeng Nabi supaya mendapatkan pertolongan nanti di hari kiamat. Karena niku ten kitab niki ten bahasan awal beliau guru kita Habib Umar menekankan betapa pentingnya akhlak atau perilaku yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Dan akhlak ini sudah ditoto kalian Gusti Allah, sampun diajarkan, dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kemudian di awal kitab Syaikhul Habib Umar menyampaikan kam narofil ummah man anfaqul amwal wa man takallaful masak. Berapa banyak kita melihat umat ini, berapa sering kita memandang umat ini, termasuk diri kita sendiri. Mereka berani mengeluarkan harta mereka, meninfakkan harta mereka, bahkan mereka mengupayakan diri mereka, ya, mengorbankan diri mereka untuk memperbagus syai'an min madhahiri khalqihim, sesuatu yang tampak dari ciptaan mereka, sesuatu yang tampak dari dohir mereka. Gampangane kita untuk menjaga agar selalu tampil apa ya?
tampil sae di hadapan orang lain, nggih. Kita binten siram. Cekne gak mambu sabunan. Rambutnya kersane mboten kuwul-kuwul sampuan, gosok gigi dan lain-lain. Belum dari berpakaian. Belum dari mungkin secara fisik bikin rodok koyo dempal ngoten terus tumut fitness seumpami ten gym atau beli alat-alat untuk dempalno awak niku olahraga melayu-melayu tok ngoten mungkin mboten pati kathah modale sakniki apa ngomong kene goes waduh sepeda niku pun pinten nah niki wonten juragan sepeda pinten punan regine sepeda niku demi untuk kelihatan tampil baik di hadapan orang lain. Niki sing dohir niki sing awak tok lho nggih dereng lintune nggih awak tok niku hubungane kali niku wau masalah bebersih masalah nopo fisik dereng mangke urusan pakaian nanti melebar urusan rumah nih ketinggal cete wis rada nglonthok dicat maneh omahe nopo memperbagus rumah berapa banyak uang yang sudah kita keluarkan untuk itu ya. Bahkan terkadang kita takalluf memaksakan diri kita ya. Memaksakan diri kita sementara kata beliau Habib Umar wa kullu dzalika la yusawi syai'an binisbati li tahsinil akhlaq. Tetapi sayangnya hal itu tidak sebanding dengan upaya kita untuk memperbaiki akhlak kita, batin kita. Kita berusaha untuk memperbaiki dohir yang tampak tidak sebanding dengan upaya kita untuk memperbaiki yang tidak tampak. Padahal ya, bagi orang-orang yang paham, bagi orang-orang yang berakal, bagi orang-orang yang mengerti segala yang tampak dalam diri kita sing awake riyin ini semuanya nanti tidak akan ada nilainya ketika kita sudah mati dempal yo nopo wae kubur ya dipangan set Pak dipangan oleh set oleh cacing lah kalau seperti itu kata beliau Habib Umar kita ini hidup seakan-akan melayani set, melayani makhluk lain. Ya. Rumah dereng ngoten, mangke mati tilar punan. Sedaya tilar. Tidak begitu banyak manfaatnya bagi kita. Ya. Karena ini monggo lah kita mumpung masih diberi kesempatan oleh Allah, masih diberi tambahan nafas niki wau. Monggo siapapun kita, ndak nunggu sing sepuh-sepuh nggih termasuk kula, termasuk Ayub, termasuk Jangan. Masuk sik enom harus berusaha untuk menjaga akhlak niku, perilaku yang baik. Ya. Karena itu ada nilainya di sisi Allah. Sementara yang dohir niki semuanya akan kita tinggalkan, semuanya akan musnah, tidak akan kita serahkan kepada Allah. Mboten wonten ceritani terus sing lebih diperhatikan oleh Gusti Allah niku sing lebih dempal, napa sing lebih ganteng, sing lebih bersih, sing lebih napa Pak? Apa ya? Sing pakaiane sing anyar-anyar, mboten. Ya. Allah tidak melihat, tidak memandang kepada zahir, tetapi melihat kepada batin kita. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kalian kata Rasulullah adalah orang yang paling takwa. Nah, takwa niku napa? Manut. Lah manut niku urusan batin, nggih. Urusan batin nerima dengan perintah Allah, menerima dengan larangan Allah. Kemudian hati kita menerima tadi kita aplikasikan, kita terapkan dengan perbuatan dohir kita. Nggih. Karena niku sekali lagi hendaknya kita berusaha untuk menegakkan, berusaha untuk memperbaiki akhlak kita seperti yang sudah dibahas pada kitab yang lalu, bagaimana akhlak kita terhadap Allah, akhlak kita terhadap orang lain, dan akhlak kita terhadap diri kita sendiri. Dari sini monggo para jamaah rahimakumullah, kita tidak hanya sekedar mempersiapkan, tidak hanya sekedar terpaku dengan niku kehidupan yang fana, kehidupan yang akan kita tinggalkan. Ya. Hendaknya kita sami-sami
mempergunakan akal kita. Ya. Orang yang berakal adalah orang yang bisa melakukan perbuatan yang baik, bisa menjaga akhlak yang baik, disebut dengan kesempurnaan akal. Sekalipun mungkin IQ-nya tinggi, cerdas, sarjana sekalipun, nyun sewu, nek mboten-mboten akhlake kinten-kinten kangge napa mboten? Nggih. Mboten kangge, Pak. Masuk S3. Nggih, S3 napa S-tungtung napa nggih. Tapi kalau kemudian ndak berakhlak, tentonggoe ndak berakhlak, kepada yang lebih tua ndak mau takdim, ndak mau hormat, kepada sesama atau yang lebih kecil ndak mau sayang. Nggih. Walaupun napa mawon, mboten-mboten regane. Ya. Nah niku nggih monggo pun kita sama-sama niku wau bismillah. Bagaimana kita berakhlak terhadap sesama kita semata-mata mencari ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ampun. Lajeng diawali ten kitab niki termasuk akhlak nggih ngapunten lek bahasane akhlak nggih seputar niku mawon aslinipun nggih seputar yang bahasan kita di awal dulu ten syarah hadis Jibril apa 10 akhlak yang baik niku sumbernya saking mriku nggih kantun bagaimana kita menerapkan dalam kehidupan sehari-hari tidak hanya sekedar memahami teks, tidak hanya sekedar memahami ilmu keranten lek namung sekedar ilmu nggih sami Pak. Kita berusaha untuk menjalankan kehidupan niki dalam bahasa ucapan ulama bukan hadis ya. Imam Syafi'i man aradad dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Barang siapa menghendaki kebaikan dunia hendaknya didasari dengan ilmu, kebaikan akhirat didasari dengan ilmu, kebaikan keduanya nggih sami didasari dengan ilmu. Tetapi bukan berarti dengan ilmu yang kita ketahui, kita pahami, kula terangaken ten panjenengan terus mandek mriku tok jegrek sampai ten akal kita mawon mboten, tapi hendaknya diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Karena kalau hanya sekedar kita ngaji, kula murojaah, sinau, paham, nyampe akan ten jenengan, tapi tidak ada amalan, tidak ada perbuatan, tidak ada nilainya. Sekelas Imam Abu Hanifah, Imam madhab yang pertama, sekelas Imam Ahmad bin Hambal, muridnya Imam Syafi'i, yang diakui keilmuannya oleh Imam Syafi'i sendiri. Nyun sewu Pak, Imam Syafi'i itu yang wis pinter, nggih. Enggak ada murid Imam Ahmad bin Hambali, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Imam Syafi'i ngakoni, wah arek iki pinter. Gak ono wong ndek donya saiki sing luwih alim timbange arek iki gak ono. Padahal Imam Syafi'i piyambak sampun pinter. Sami ketika Imam Syafi'i diakoni keilmuannya oleh Imam Maliki gurune. Ya. Imam Malik dawuh Asy-Syafi'i fid dunya kasyams. Imam Syafi'i iki gawe donya itu ibarat srengenge. Lek ana Imam Syafi'i peteng donya iki. Wa fil badani kasihah wa kasihati fil badan. Imam Syafi'i koyo sehate awak. Nggih. Masuk awake dempal, gagah, loro. Nggih sami, mboten apa-apane. Diibaratkan seperti sehat, mboten diibaratkan seperti otot napa? Jane lari lek ngaten. Apa ngarani? Otot bicep apa otot tricep napa ngono. Dempale iki bukan diibaratkan seperti hidung sing bangir, napa mata yang berbinar-binar. Mboten, Imam Malik dawuh Syafi'i koyok kesehatan badan. Artinya sesuatu yang paling berharga bagi orang lain, bagi badan itu sendiri. Nah, setawadu'e Imam Syafi'i ketika Imam Malik menyampaikan itu dijawab, nggih tos pundi mboten saged ngoten. Lah wong murid Imam Malik. Nah, tetep tiang-tiang, oh mesti hae lah macam murid Imam Malik. Nah, kersane mboten delem Imam Syafi'i ini nih, tawadu'e Imam Syafi'i. Dan beliau sendiri punya murid Imam Ahmad bin Hambal. Nggih. Imam Ahmad bin Hambal nggih ngoten, Imam Syafi'i dawuh, ndak ana wong sing luwih alim teko Ahmad bin Hambal saiki sing ana saiki durung ketemu aku. Ya, mengakui. Lah itu Imam Ahmad bin Hambal mengatakan mali walil ilm. Ya. Artinya buat apa hanya sekedar pengetahuan yang yang diberikan oleh Allah, dititipkan oleh Allah kepadaku. Ya. Tetapi nanti yang diperhatikan oleh Allah
adalah perbuatan. Kita paham ilmu sekedhik terus dilampahi kanthi istiqomah, bahasane Kanjeng Nabi paling utamanya perbuatan itu adalah sesuatu yang istiqomah. Wa in qalla masih titik. Nah terus monggo kita sami-sami di sisa usia kita masing-masing nih lho. Jangan kita berkecil hati. Mungkin keilmuan kita, pemahaman kita akan ilmu agama tidak banyak. Kita menyadari hal tersebut, monggo kita sami-sami berusaha apa yang sudah kita ketahui kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Contoh masalah akhlak niku pun contoh simpel nopo nggih. Masalah akhlak sing sehari-hari mungkin lalai Mas Baten yang sepuh sing sesama contohnya apa. Niki kalau tingali modelnya sing smoker kata deh. Sing ngerokok kan. Contoh pun iki sing rokok. Ngalih rokokan. Nggih. Kalau mboten bahas masalah hukumnya mboten. Nggih. Lek rokokan langkung sae nyekli tangan kiwa. Napa? Nggih. Karena khawatir tidak semua orang suka dengan bau rokok. Khawatir nyekeli tangan terus salaman. Ini lah salaman sekedar salaman. Lah kalau yang salaman dengan kita orang yang mencium tangan kita, mungkin keponakan kita, anak kita, atau mungkin istri kita, bapak-bapak. Wah, mambu rokok. Nih. Wis napa ngelakno. Ngoten lho nggih. Ngelakno. Nggih lek man rokokan terus damel minyak wangi napa wis cek nika. Nyun sewu, Pak, nyun sewu. Nggih. Lah wong badhe salat. Niki lek ambune penguk, niku hukume makruh. Nggih. Hukume makruh. Maka kita disuruh mandi dulu. Ayo Jumatan tambah, nak wangi-wangian sunah. Nggih. Niku perkara sing sepele niku. Lan wis pokoke wis sing penting tak cekel gawe tangan, pokok kangge sikil kowe lho. Lah men urip dhewe ta nek kene iki. Urip kita ini makhluk sosial kok, hidup bermasyarakat kok. Maka nggih latihan niku wau. Nggih. Nggih ya apa wis kadung nggih pancen ngerubah kebiasaan itu memang sulit. Ya. Buya singen sering niki senes hadis, bukan hadis ucapan ulama. Buya sering nyinggung ucapan ulama niku tarkul adawah memang. Meninggalkan kebiasaan itu sulit. Ya. Tetapi akan menjadi lebih sulit, menjadi sangat sulit kalau kita tidak mau merubahnya. Guys, kita latihan niki lho gunakno ciptaane Gusti Allah tangan kali niki lho. Oh iki diciptakno gawe Gusti Allah, saking Gusti Allah damel barang sing sae-sae. Niki sing reget-reget urusane iki. Nggih contoh simpel niku wau pun. Contoh mawon contoh nggih. Banyak contoh yang lain yang mungkin kita tidak sadar selama ini. Oh ternyata selama ini saya bisa saja menyakiti, ngelakno atine wong liya dengan niku wau rokokane niku wau. Bukan kalau sekali lagi kalau mboten bahas hukum mangke lek diterusaken mboten matur-matur niku. Nggih kalau diprotes barang ojo mulang arosit barang ngono mboten kalau bahas pun. Mak paling tidak karena niki bahasane akhlak, latihan. Ngoten lho nggih. Dan termasuk nyun sewu. Mungkin kalau kita punya kawan yang ndak rokokan. Nggih yuk sampun disebulno nang kancane sing gak rokokan. Itu termasuk akhlak, nggih, termasuk akhlak. Termasuk mungkin mohon maaf nggih. Mohon maaf kalau kita masih punya orang tua, termasuk adab sing rokokan-rokokan niku wau nggih. Mboten nggih paling mboten satu patene mboten napa didekek dhisik. Mulai dijak omong mbek wong tuane disalah piye. Mboten kare omongan Pak. Ya apa, Pak? Ya apa? Wah niki kurang ajar temenanan niki. Akhlak kepada yang lebih tua. Mboten lah yo napa Gus pun mboten saged dekek ndek anu ndek wong kula rokokan kali bapak kadang joinan mbek bapak ini join men. Ya paling mboten dianu nonton wajah beliau. Mbundingklu mboyok napa kalau memang niki akhlak. Ya. Niki monggo latihan kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Niki ketingale sepele tapi ada nilainya, berharga. Kalau kita ndak waspada, nggih khawatir niku wae. Kita bisa ngelakno, napa sing ngelakno bahasa Indonesia ngelakno wae. Mengecewakan ngoten nah. Mengecewakan orang lain, menyakiti hati orang lain tanpa kita sadari.
Saking mriku nggih pun latihan pun bismillah pun sithik-sithik sama-sami ngeten latihan saking contoh niku wau monggo kita sami-sami meratosaken kira-kira kula nglakoni niki niku ana napa ada akibat buruknya atau tidak ya, kepada orang lain. Apakah ini punya manfaat kepada orang lain atau punya mandorot ya, punya mandorot pada orang lain. Ya kalau sekiranya ada mandorot ya kita tinggalkan, kita kurangi, lek dereng saged ninggalno gitu, kurangi. Gini kok wow, sepele latihan pun monggo sami sak kersa jenengan latihan sing napa saking bagian pundi. Mungkin singen sudah sering kita bahas. Kula piyambak latihan saking masalah sunnah kiwa tengen latihan. Oh sing apik iku tengen sing gak apik. Atau mungkin perkara-perkara yang kotor, perkara yang ndak enak niku kiwa. Bukan berarti kita ngarani perkara elek mboten. Nyun sewu, hati-hati barang. Kula wong langsung lek ten yoga tenan makan pakai tangan kiri mboten nate kula. Makan mbek tangan apik mboten nate. Karena bagian apapun niki nggih apik niki. Nggih. Bukti apik. Kita kan ndamel piyambak mboten saged ya. Nek tiyang mboten paringi tangan kiwa nggih bingung nggih ya. Niki tetep apik wong gaweane Gusti Allah. Nggih, tetep ya pakai tangan kanan mboten mawon kadang-kadang pakai tangan apik. Lek wonten sederek, maaf nggih tangan apik. Apa tangan apik? Tangan tengen mindon gaweni sampean. Lapo ngomong kok leren disarai dhisik. Langsung mangkat tangan kanan, selesai sudah. Ya. Jangan ini contoh simpel ngoten. Kita latihan. Jadi selain masalah bahasan sunnah, makan minum, mengawali sesuatu yang baik dengan tangan kanan. Saniki monggo kita sami-sami menaikkan level niku wau. Oh sesuatu yang mungkin kurang baik. Nggih contohaken niku wau tiyang rokokan niku latihan. Sekiwa wis khawatir ngoten lho nggih. Khawatir kalau tangan kita masih bau rokok kemudian dicium oleh orang lain yang tidak suka dengan bau rokok atau nggih napa nggih gak ngenakno atine. Mungkin dia ndak ngomong. Mungkin kalau istri kita mungkin Mas merokok sik wis sik mungkin terang-terangan. Anake sik cilik yang ngisaken. Latihan ngoten wis pilih. Ampun. Selanjutnya kita masuk kepada bahasan awal tentang kitab niki tentang akhlak, yaitu adhamatus sabr wa daruratuhu fi hayatil muslim, yang artinya keagungan sabar dan pentingnya sabar dalam kehidupan umat Islam. Dijelaskan tentang kitab niki bahwasannya sabar itu termasuk dari paling agungnya akhlak, di mana para nabi mendidik umatnya, mendidik pengikutnya untuk melakukan sabar. Dan Allah memuji, menghiasi orang yang berperilaku sabar tersebut dengan pujian yang besar, memberikan balasan yang besar bagi orang-orang yang sabar. Banyak ayat yang menerangkan tentang hal tersebut, antara lain dalam Quran surat Shad, kitab niki inna wajadnahu shabiran ni'mal abdu innahu awwab. Bahwasannya orang yang sabar oleh Allah disebutkan sebagai ni'mal abdu, sebaik-baik hamba. Ini lek basane lari pondokan ngaos apa le? Lek pondok amsilati nahwu sorok nggih. Lafaz ni'mah itu menunjukkan makna yang terbaik, sebaik-baik. Bahasane ngoten. Ni'mal abdu maknanya sebaik-baik hamba. Wonten namine bahasan af'alul madah wadam, kata kerja yang menunjukkan makna pujian, wadam, dan menunjukkan makna celaan. Ini kalau pujian menggunakan lafaz nikmah, kalau celaan menggunakan lafaz bi'sa. Kados kalau nikmah itu sebaik-baik, kalau bi'sa sejelek-jelek, ya seburuk-buruknya. Ayo paling. Kata dalam Quran wonten labi sama kanu yafalun. Kanu la yatanahuna an mungkarin fa'alu labi sama kanu yafalun. No pengarepe ini berarti. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun
kanu la yatanahuna an mungkarin fa'aluh labi sama kanu yaf'alun. Allah melaknat orang-orang kafir dari Bani Israel atas lesan Nabi Isa dan Nabi Daud dan Nabi Isa bin Maryam. Dzalika bima asau. Hal tersebut bima asau, sebab perkara yang mereka maksiat kepada Allah. Wa kanu ya'tadun, dan mereka melampaui batas. Apa bentuk maksiatnya? Maksiat Bani Israel sehingga mereka dilaknat oleh Allah. Bahkan dijelaskan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ini termasuk maksiat pertama yang dilakukan oleh Bani Israel sehingga kaum mereka dimurkai oleh Allah. Surat Fatihah nih lho. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdub niki Yahudi. Orang-orang Yahudi. Waladhdallin, ad-dallin itu orang-orang Nasrani. Kenapa orang Yahudi dikatakan tentang Al-Qur'an sebagai al-maghdub, orang yang dimurkai, orang yang dilaknat oleh Allah? Dan bahasa surat niku wau, innal ladzina kafaru min bani Israila bima asau, dzalika bima asau wa kanu ya'tadun. Bentuk maksiatnya apa? Kanu la yatanahuna an mungkarin fa'alu. Mereka tidak mau mencegah, mereka tidak mau melarang ya, perbuatan mungkar fa'alu yang mereka kerjakan. Labisa, nah, kata-kata bisa ada meriku. Labi sama kanu yaf'alun. Dan sikap seperti itu adalah seburuk-buruknya sikap, seburuk-buruknya perbuatan. Lek bahasa kita gampangi mboten purun amar ma'ruf nahi mungkar. Masa langsul kita sampai akan amar ma'ruf nahi mungkar niku sanes kewajibane ustad, sanes kewajibane mubalek, sanes kewajibane takmir lek hubungane kali masjid, sanes hubungan apa? Bukan kewajiban pengurus kalau itu satu organisasi, tapi kewajiban kita semua, siapapun kita. Kalau kita ngaku iman, kita ngaku dados umat Nabi Muhammad, maka kita wajib untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Mboten sunnah Pak hukumnya, wajib amar ma'ruf nahi mungkar niku. Napa sih? Amar niku merintah, ngejak. Lek perintah kan hubungannya mungkin dari atas ke bawah, lek cara basa nahwu sorob itu disebut perintah. Kalau sesama ngajak kan ngoten. Atau mungkin yang di atas kita nggih sami ngajak ndongakno. Woro-woro. Ma'ruf kebaikan, nahi mencegah, mungkar nggih kemungkaran, perkara keji, perkara yang buruk. Hukumnya wajib. Bahasane Kanjeng Nabi niku wau pertama kekeliruan yang dilakukan oleh orang-orang Bani Israel adalah mereka tidak mau amar ma'ruf nahi mungkar. Beliau menyampaikan ada seseorang yang bertemu dengan orang lain, ada si A bertemu dengan si B. Si B niki wau nglampahi kejelekan, kemungkaran, maksiat. Terus si A sanjang ittaqillah. Bahasane Kanjeng Nabi ittaqillah, takwa nang Gusti Allah, wedi nang Gusti Allah. Wadak matasna, tinggalkan apa yang kau kerjakan. Dzalika la yahillu laka, gak pantas gawe awakmu, gak ilok gawe awakmu iku. Yang kau lakukan ki gak ilok. Wa idza kana lahot, ketika keesokan harinya si A laki-laki pertama bertemu kembali dengan laki-laki kedua si B niku wau, si B masih melakukan perkara yang apa? Sing awon niku wau. Terus napa sing dilampahi si A? Meneng. Padahal si B niki nggih kanca ngombene, kanca mangane, kanca lungguhe. Lah niki kata Rasulullah, iki yang disebut ini kesalahan niki. Lalu Rasulullah nyinggung ayat niku wau, nggih lu'inal ladzina kafaru min bani Israil niku wau. Manten niku beliau mengatakan kala ojo koyo ngono. Nyun sewu. Niki sering terjadi di hadapan kita. Kita sering salah kaprah, Pak. Nyun sewu. Kita melihat orang lain melakukan keburukan. Siapapun itu. Saudara kita, keluarga kita, tetangga kita. Terus kita melarui. Cocok. Ya, mungkin ada nopo pun maksiat nopo semane ngombe semane, minuman keras. Kita tahu ada seorang pemuda di kampung kita kenal akrab dengan ayahnya dulu, seumpami. Nggih. Ayahnya pun saya terus, "Le, larenono le, seakan bapakmu le." Masya Allah bapakmu biyen niku ngaji bareng mbek aku, seakan bapakmu.
Mosok kate kon kirimi botol kepeng terus bapakmu. Nggih. Botol kepeng kayane dikeprukno nang bapakmu lho iku. Saken li bapakmu li. Nggih Pakde, ngapunten Pakde, ngapunten. Lho aja njaluk ngapura nang aku. Njaluk ngapura nang Gusti Allah, njaluk ngapura nang bapakmu. Kamu gak salah nang aku. Nggih. Salahin nang Gusti Allah, mbek salah nang bapakmu kon. Nggih Pakde, nggih, matur suwun. Benjing kepanggih malih. Terus kita sering pokok aku wis ngandani gugur kewajiban. Nggih napa mboten? Niki salah kaprah, Pak. Salah kaprah nih. Lu kan leres Agus gugur kewajiban. Amar ma'ruf kita kan wajib. Nggih, maksudnya wajib niku wau amar ma'rufnya nahi mungkar niku lho nggih. Perintah kesaenan mencegah kepada kemungkaran wajib niku. Lu sampun gugur ketika kita sudah menyampaikan kemarin. Sekarang belum menyampaikan. Dianggap gugur kewajiban niku wis pokok sepisan ngomongi pun gugur. Mboten, Pak. Setiap kita kepanggih ngomongi. Terlepas larine terus purun apa mboten? Lah niku sing urusan wingking, urusan hidayah Gusti Allah niku. Tapi terus kita saged bayangaken ngeten, jenengan melihat suatu kemungkaran yang terjadi dalam rumah tangga kita. Apa dilakukan oleh istri kita atau anak kita mungkin. Baik niku kita ngajak kebaikan maupun mencegah kemungkaran. Ngan gugah anake sobo lele sobo le, ayo wis andhan iki lho, ayo wudu. Salat. Nggih. Niku mosok sepisan tok. Waktu wajib salat sing umur 7 tahun, sing 10 tahun sing. Kan mboten. Kan benditen. Ya. Kewajiban kita perintah kebaikan, mencegah kemungkaran dalam lingkungan kita. Niku kan setiap saat, setiap datang waktu subuh kita ngelingno salat subuh. Mboten terus jarno saaken. Mboten saaken asline lek mboten digugah tambah. Kan ngoten. Logikae ngoten. Sami, Pak. Dalam lingkup yang lebih luas kepada saudara kita, tetangga kita. Ini diomongi, tetap perintah kebaikan, ajak-ajak kebaikan, mencegah kemungkaran, niku tetap. Boten terus napa sepisan gugur kewajiban sing kala wingi. Waktu kita pertama ketemu terus kita ngomongi, niku pun gugur sing wingi. Sing sakniki ketemu malih. Apalagi di hadapan kita sik nyekel botol gepeng mawon. Maka kita wajib mengingatkan kembali. Kayak lagi gugur kewajiban niku sing kala wingi. Bukan yang hari ini kok. Jadi setiap ketemu kita kewajiban untuk amar ma'ruf nahi mungkar niku wau. Kan mboten mungkin kados ten yugane panjenengan terus ngene kok aku setahun buka subuh aku wis kagelem tangi ya wis gugur kewajiban. Kapan sampean buka subuh? Biyen seumur 10 tahun. Lah saiki umure piro arek? 30 tahun. Lah 20 tahun sampean ninggalno kewajiban. Kan ngoten. Ya. Nah iki perkara-perkara yang kirang pas. Monggo lah kita latihan. Sekali lagi tugas amar ma'ruf nahi mungkar itu bukan tugas ustadz, mubalek, kiai, takmir. Amar ma'ruf nahi mungkar kata contohnya sekalipun jenengan sanes takmir wudu wonten tiyang mantun wudu mboten dirapeti kerane seumpami. Cak kurang rapet, Cak. Ini kan amar ma'ruf nahi mungkar. Nggih. Mboten kudu terus jenengan matos mik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jedeng ngandani wong mboten kudu. Nggih. Itu jadi jangan kemudian kita anggap perkara amar ma'ruf nahi mungkar niki perkara gedhe mbok. Sekali lagi pengertian amar ma'ruf nahi mungkar, amar niku ngejak ngelingno atau memerintah, ma'ruf itu maknanya kebaikan, nahi mencegah, mungkar nggih kemungkaran. Nah kalau kita mboten purun amar ma'ruf nahi mungkar, khawatirnya kita dilaknat kelan Gusti Allah seperti ayat niku wau naudzubillah min dzalik. Mane Kanjeng Nabi ten hadis sanjang kala aja kaya ngono, aja kaya Bani Israil. Bani Israil niku amar ma'ruf nahi mungkar pertama to. Sing diajak pancet, yang dicegah pancet, mari ngono meneng. Dijarno. Niki perkara yang buruk kata Rasulullah. Nah saking mriki monggo kita sami-sami usaha. Sami-sami usaha. Napa gara-gara kok menggo itu mriku napa gara-gara kok. Oh niki ngoten nikmal abdu niku. Nikmal abdu kata Allah, nikmal abdu sebaik-baik hamba. Niku wau sing cerita Bani Israil wau bisa makan yafalun seburuk-buruk apa yang mereka lakukan. Nggih bahas niku wau. Ya kembali tentang bahasan sabar bahwasanya orang-orang yang sabar kata Allah nikmal abdu. Mereka adalah sebaik-baik hamba. Wa qala jalla sya'nuh dan Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat Az-Zumar ayat 10
Allah menyampaikan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, bahwasannya orang-orang yang sabar akan mendapatkan balasan yang baik dari Allah bighairi hisab, dengan tanpa hitungan. Dengan tanpa hitungan. Ganjarane sabar niku paling bahasane ngoten. Di antara akhlak-akhlak niku sing ganjarane paling gede niku sabar. Soalnya mboten ketemu. Sing semerap namung Gusti saking akeh sampai kita pun batasan kita nilai angka niku terbatas. Cara 0 dijejer 6 juta, dijejer 9 napa? Jejer 9 itu triliun. Miliar. Nggih wis kok ngoten niku dijejer 12 triliun, dijejel piro? Mari telu bro, 15 wis bingung wisan ngono. Opo wis pokok yun ngono niku. Lah niki lek dijojor 200 tambah ngelu malih jenengan. Kalkulatornya mboten cukup. Niku saking angka tok. Niki saking besarnya bahasanya Allah innama yuwaffas sabirun. Ganjarane wong sabar bighairi hisab, tanpa batas, tanpa hitungan, artinya tanpa batas. Karena pahalanya besar, tak terbatas, maka para ulama juga menyimpulkan sabar mboten wonten batas. Sing batesi awake dhewe. Sabar ada batasnya, sanjange sinten? Mboten wonten kitab sabar wonten batese niku mboten wonten. Ganjarane tak terhingga. Nggih perbuatane juga tak terhingga. Cok nggodhoi aku sabar ono batese lho mboten. Jenengan sing batesi. Kita sendiri yang batesi. Mboten wonten batese. Nggih. Karena niku nggih monggo kita latihan untuk sabar, dan nanti terangkan yang mungkin sudah kita jelaskan di pertemuan-pertemuan yang lalu. Sabar wonten 3 niku, sabar nglampahi ibadah, sabar mencegah diri dari kemungkaran, dari maksiat. Mungkar itu maknanya bisa maksiat, bisa kekeliruan, kesalahan. Juga sabar menghadapi cobaan. Di antara 3 niku sing paling wangel sabar menghadapi kemungkaran, sabar menghindarkan diri dari maksiat, sabar musibah. Sinten mawon saged sabar. Sinten mawon saged. Sedaya makhluk saged sabar menghadapi musibah. Sabar melakukan kebaikan. Orang tidak beriman nggih sabar. Tapi sabar menghindarkan diri dari maksiat, wah niki hanya orang-orang yang beriman hakiki. Dan sekali lagi lek saking bahasan niku mangke, sabar menghindarkan diri dari maksiat niku lek wonten barange. Saged dipahami niki. Aku sabar wis. Napa nggih? Apa contone yo? Apa contone? Contone apa lho? Minum. Nggih. Mungkin mboten kula gak cilik pancen gak gelem aku ngombe minuman keras. Mungkin contoh lek minum nggih pun pas poso kala wingi. Sabar aku gak gelem mokel batalno dosa. Mokel kan batalaken siap, dosa batalno iku. Sabar aku iso ngempet luwe, gak ngombe, gak mangan, sabar aku. Tapi mboten wonten barange. Iku wonten barange wonten kolok teng ngajeng jenengan jam 12 awan, gak ana uwong. Karena uang karena delok ya apa rek kira. Gak ketemu lho iki. Sak sendok gak ketemu. Kan sabar, gak wis engko ae adzan maghrib baru mangan. Halal saiki la yahilul lak saiki halal kaya aku. Niki mboten gampang. Contoh lintu napa pun. Siang kok ngentoni setahun malih mangke posone. Lek niku mau nek umure nutut lek mboten nggih pun contoh gampang. Sabar. Maksiat kan macam-macam, termasuk maksiat meripat nih. Nggih. Ini yang paling gampang pun maksiat meripat. Langsung saking mriki sepedaan. Ya, teng mergi niku lho. Kan saged mawon kita maksiat di jalan. Mbok ningali bojone wong, mbok ningali sapa ningali kan saged mawon. Sekilas ketok ono sepeda ning ngarep, lho wong wedok. Jelas itu bojoku sing sepeda ning ngarepku iki. Jangan semerap wong wedok. Mari kita mengalihkan mata. Kalau sing ngeru lho iki. Saya itu buat nonton sing merap lho Pak niki Pak. Klambine abang rek mana. Deloki gak gelem nyelip-nyelip dideloki nek burine tok ae. Niki mboten sabar berarti. Niki simpel niki, contoh paling gampang. Nggih. Lah niku rezeki niku sing pertama. Nek terusane setan niku. Nggih.
cara bahasane Kanjeng Nabi amun ndelok barang anu sing anu niku napa nikmat itu yang pertama. Kon noleh maneh setan. Mboten kula pertama tok mboten noleh kula pentelengi ngeten nggih sami setan. Kalau nggih. Tapi hendaknya kita menundukkan pandangan. Kula mboten sampai wado ten contoh ten HP lho nggih. HP ten TV ten niki wis gampang ten dalan niki lho. Oh gak oleh iki. Aku ndelok ngene iki gak oleh halal kaya aku. Makanya napa lek urusan kados ngoten nggih, tiang-tiang sing rumah tangga niki ningali sinten ningali wong wedok sing mboten halal kaki jenengan. Lek cara sunah Kanjeng Nabi kengken ndang wangsul. Malah kengken ndang wangsul. Ndang goleki sing halal. Goleki bojone. Sing halal bojone, ndelok nang bojone. Nggih, kan sing cilik ayo ndang-ndang ya sawan. Ya iya sedang golek ndang anu. Angge nyen sewu. Napa sih? Termasuk ngapunten nggih niku ono wis ditet apeng ngapunten bahasan niki kula sing ndhidhi ten ayub niki cek ndang-ndang napa tiyang sing rabi yang sudah berkeluarga niku ganjarane iso luwih gedhe timbangi tiyang sing durung keluarga karena alasan niku nggih alasan sabare alasan syukure asalan repote wong keluarga kan ini bebas kan kate salat langsung adzan langsung salat gampang. Nggih. Sing sampean keluarga. Kula pun jonten kula sing anake sing cilik-cilik ngoten. Ada, kajenge langsung salat. Angel. Kali bojone, Mas, gantian salate nggih niki. Gantian malian. Mboten saged tenawal waktu, mboten saged gara-gara niku. Mane opo mangkane begitu nglampahi ibadah, ganjaran luwih gedhe. Ngono ati saya yo, acara ati saya, acara panas-panas ya. Ya sinten mawon sing jenengan nyun sewu, jenengan sing gak ada yugo, pokok sudah usia menikah, mboten masalah Pak, lebih baik dinikahkan. Jalep istri lebih baik dinikahkan. Keranten mangkil terus gara-gara dia tidak segera menikah kemudian melakukan kemaksiatan, sing tanggung jawab jenengan sami mawon. Sekali lagi mboten namung tiyang istri, jaler termasuk. Yo video iki kok sampeyan nang bapak-bapak yo, bedok-bedok. Nggih. Alasan niku, nggih, bahwasannya sholatul mutazawwij hadisnya muni ngoten sholatul mutazawwij ya khairun sab'in afdalu sab'ina maratan minal azib salate tiang sing sampun keluarga itu pahalanya 70 kali lipat daripada sing sik jomblo. Semangat yo. Masuk bapak-bapak sing gak ada cukup wis nang tarabekno ngoten nggih patos sing sae. Allahu a'lam nyanyup kula sabar ku sabar kanjarane gedhe nggih pun sing sabar dhisik. Allahu a'lam bisawab. Untuk pertanyaan monggo menawi wonten pertanyaan. Kalem. Oh, nggih niku benten bahasan antara amar ma'ruf nahi mungkar dengan nggih sabar nggih, dengan sabar untuk melakukan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Pancet tak elingno. Seumpami nek sekedar memel dia tetap diingatkan. Kecuali bahasane kalau nek ngelingno ditempiling kula. Itu. Maka falyughayir biqalbihi niku wau. Perubahannya itu pertama dengan tindakan kan ngoten bahasane Kanjeng Nabi. Ya, idza ra'a minkum mungkaron, jika salah seorang di antara kalian melihat kemungkaran falyughayyirhu biyadi dengan tindakan langsung. Tindakan mboten saged fabilisani dengan lesan dinasehati. Kula ngandani nasehati bolak-balik ben ketemu kula nasehati. Pancet mawon, suwe-suwe sampean nek kakang ngomong tak tempiling lho sampean. Tau wis waduh areke saiki tambah gede, tambah dempal, aku tambah tuwek, tambah keceng, tambah iya tempiling temenan ya apa wae. Maka fabiqalbi kata Rasulullah, maka dengan hati. Tapi nyun sewu niki barang kata yang salah kaprah. Dianggap dengan hati niku hanya sekedar ingkar mek oh ngono iku gak apik, gak bener. Semoga-moga anak turunku gak koyo ngono. Mboten namung ngoten tok asline. Tidak hanya mendoakan diri kita tapi mendoakan larine. Ingkar dengan hati, ngono iku gak apik, ngono iku maksiat, gak bener. Muga-muga entuk hidayah. Ngoten, tetap didoakan. Karena dia tidak bisa berubah tanpa doa kita juga. Ini maksudnya
napa merubah dengan hati. Kata Rasulullah, wa huwa ataful iman, iku iman sing paling lemah. Terus pun di iman yang paling lemah. Gitu maksudnya nggih wonten donga niku. Namun sekedar ingkar tok. Niku nggih basane ten ayat niku wau. Naudzubillah min dzalik, ical limane tambahan. Lek sekedar ingkar tok. Sekedar ingkar tok. Jadi tetap kewajiban kita mengingatkan bagaimanapun kondisinya. Sekali lagi, kalau memang kita sudah tidak mampu mengingatkan dengan lesan, dengan hati, caranya ingkar. Sing dilakoni iki gak apik, gak bener, iki maksiat. Mantun niku, ya Allah, muga-muga entuk hidayah. Ngoten, sikap kita ngoten. Mboten langsung cul-culan. Dalam anak-anak yang ada di masjid atau di musola, contoh sholat Jumat, ngoten niku misalnya rame, kita wajib mengingatkan atau cukup diam saja. Lek saged ngimutaken. Lek saged ngimutaken. Ya napa? Dengan isyarat, dengan tanda. Baik dengan tanda jenengan seumpami kalau harus pakai tangan. Lek jenengan toleh tok, dengan tingali tok, lari-lari saged meneng nggih ditoleh tok. Nggih, tetep dalem. Oh, mboten sampun. Sampun saken sampai gepuk ojo dolan di masjid aneh saken niku lek terus trauma ten manahe lari ini mboten purun balik ten masjid malih saken nggih malah kita kedusan jangan purun tanggung jawab lari ini terus balik-balik pas dadi mayit disolati ten masjid sampun saken ya kita arahkan nggih niki sekali lagi untuk amar ma'ruf tidak hanya tugas takmir semua. Dengan jamaah temriki berarti semua jamaah. Dengan saged sinten mawon. Nyun sewu. Ten salah satu masjid, lek ingan mangke masjid pundi Gus? Kula duduhi mangke masjid. Niku saking kepingine arek-arek meneng ten masjid, niku senes takmir niku. Nggih. Lek salat kali beto permen, Mbak. Wonten satu jamaah, lek salat kali beto permen. Nggih. Saestu. Cuma niku dilakukan ketika Ramadan tarawih ngoten. Kula ngimami Isya mlebet masjid kali takmir kuwata lari alit. Hei ustaz wis rawuh, ayo salim diarahkan. Amar ma'rufnya di situ. Nggih. Hei salim. Mantun salat Isya langsung salat tarawih. Mboten wonten swara arek cilik sing ruwame anu ngoten. Sampai amin niku biasa. Enak rek salate rek sadu. Kok bayangan kula arek cilik wis mulih balik iki. Mantun tarawih sebelum witir napa? Kultum. Lah waktu kultum kula noleh ketinggal lari-lari itu mungkin kuat ah. Loh, si ono lho padahal kok iso yo. Penasaran kula. Mantun ngaos, ten witire kula tanglet lari-lari kok saged mendel. Oh nggih Gus. Niku anu wonten tiyang takmir setiap sholat tarawih ada satu takmir gantian. Berjaga di belakang nggih. Terus beto permen. Dan niku singen nyun sewu. Sing damel dalam tanda kutip bid'ah ngoten niku wau. Ide ngoten niku singen asale senes takmir. Termasuk permene ngantos sakniki senes takmir niku. Ada seorang warga kerja di luar kota, tapi selama Ramadan ten Malang. Nggih. Dados tarawih ten mriki. Mungkin ningali suasana tarawih rame yo nopo. Tiange aku pengin ngrasakno tarawih sing enak. Akhire tiang itu bas permen sak kresek. Ben wajine salat, sing nganteng tak kei permen 5. Ayo. Asale saking mriki. Nggih, takmir njero niku abah niku senes takmir niku, Bos. Nggih. Sampeyan sudah berjalan berapa tahun dan terbukti terus takmir begitu semerap disuwun. Nggih. Anu nyun sewu, Pak. Ditumbasaken takmir mawon permene kali jagi. Sayange tiange ngapunten nggih. Kula niki napa? Mboten kersane niki damel jariah kula. Nggih, kersane damel jariah kula damel masa depan kula damel masjid. Kula mriki namung saged Ramadan tok. Are takmir nggih kepengin asal ganjaran pun ngeten mawon pun. Mboten napa permene saking jenengan, tapi sing bagi takmir. Jenengan salate ten ngajeng mawon, jenengan kesempatan saged tarawih ten mriki kan mumpung pulang kampung. Oh nggih pun. Purun ya. Atas beniten mboten tak pareng ngeten langgar. Masya Allah, Pak. Itu nggih saged ditiru asli deh. Saged ditiru. Tapi sampun didukani, sampun diusir seakan. Ya napa benjing sih terus takmir lari-lari niku. Enggak tahu usir seakan lagi. Pas dendam lagi termacet.
Allahu a'lam bishawab. Mungkin saged dipahami, saged diamalaken. Mungkin amal saya ini para jamaah diterami dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan taufik hidayah, memberikan bimbingan kepada kita semuanya, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah. Sewaktu-waktu wangsul temat Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah.